Malo neše. Ajde, samo moment. Kaj praviš ti, da? Čakaj, moram priti na drugo stran. Ta pizda materna. Okej, potegni počasi. Vrniti navzgor. Že segno, če bi to dovolj pobeg cele. Ajde, pusti to vzaj. Najprej hotlo. Skače kaj mi. To pa še prebarvaš, pa dobro. Koga? Super, mohaj. Samo to za dolne strani tam, te pa gotovo. Se vidiš, da imaš samo eno lukenco. Ljub vzemi toto. Toto tam na suho potegne. Znaš je čisto. Da pa ne prije bliža. David, velika pet, mamo. Dobre. Poglej tam tudi na drugo pomalo, če smo mi malo prej. Je se ne treba. Tam bi nam nekaj potreba, Je bil gore, režgi. Bravo. Zdaj zadnjo bil vlekne. Ja, na pomalu. Je.
šefa da stisne botare kad je bojiš rovno. Samo on potegne samo za hakle. Sad njemu gori. Evo da ovo vrši. Evo da gori.
Našić. A to bu film. Se vidi. Okej? Fin? Kaj je to, mame? Je ta? To drži pizda napad. Samo kad ćemo te stebre da ven kam prevezali tam? Ma je sigurna? Davide? Kaj ta, drži tega, kaj te stebre bodo ven, ne? Ker ta je zdaj tle, ne? To je ta. Zakaj jo privežemo tam? Kaj bo naredil, ma ni šans? Segne. Že ven jih bo težko vzel, ej. Baba, če mi tja vlečemo, Če glej. pride, ja, ma pride z grajfom do sem. No ti žgracija, ona. Ajde. Baba, če tja vlečemo. Pizda, mali. Ej, sad ki njo vežemo tam, ali ne moramo, ne smemo. Provaj, Sebastian, to da treba potegniti prvo. Ona tri. Ne pride, ne? Provaj, no. Kaj radiš? Ne, segne. Ne, segne. Evo me. Neka mene godinu gore i prejku, da ne budu čupno. Košar mi govorio. Neka godinu, da ne dira. Sve malo. Provaj. Mi lađe vlečemo. Ćemo sad tu enega drugega zapičem, pa tu se veže da pokazati. Ja, izvalako za peću, treba da ne probe ga tu date. Ne, to da ne. Onoga tam. Halo, vzamite en pilon tega, pa ga bo on zabil notri in se bo prevezalo barko na nov pilon. Tu vaš vodi ga, man, glej. Nosinke vode. O, ja. Samo da označite na to barko. Hoćeš ga dosegneš. Ja sam on prija. Znači, on prime prvo. Dobro, dobro je bek. Ajmo neboj! Idemo na pote. Dobro! Čekaj. Počeli smo bili. Daj! Evo,
prevezal. Isti sistem kot prej, vse bo ratalo. Ja, Zakaj tega ste dali zdaj, mi ni jasno, ne? Zato, da prevežemo barko na TVC. Ja, kaj ni nam na poti. A pa če pol barko zavežemo? Ja, ma unega ga bomo zlomili, pa še če. Ja, pa ta nam je na poti mogoče malo. Jaz bi ga dal bolj več kasno, ne? Počakamo. A lahko ga damo bolj? Furt pa not, ne? Samo če je kaj pametnega, ne? Vsi sam neki jedejo. Na prazno. Sam da nam ne pride. Tam, pa. Nastavim ga na pomol tam. Tako. Naj primejo malo drva. Dobro, potamo na koncu dole. Konče, veš, idemo na poti. Puste. Tako, stone znate. Ono na vod. Lepo gorno. Gorno modenta. Ne stegne do tam. Imaš malo gorno, nemaš. A pa tu zahakaj, to ja. Super, daj. Evo. Ja, no pršu ne bo. Pritiskaj na telefon. Vod pa not, pa te bo poklicala, ne žena doma, ne? Kaj je to? Smo direktni prenos, kaj veš? Idi! Ne malo. Aj, ti nekaj lik tične na mes, ne? No, pista, no. Već je dan ga petko. A dej ga bo Gregor na rosto to vrti. Mamo. Ove Rambo. Aj, znam moš kaj je teško. Karakter, a? Kaj pomeni težak karakter? Ano je u redu ti Gregor. Ja, je u redu, je. Je u redu, pa se zdrsne, pa spet nije u redu. Samo ta je veća kao u Nalde.
sam povukao. Ja? To je u redu. Slitate. To bi bilo to, ne? Ok, samo nije uvijek super na sredini. Ja? Desno. Malo. Malo u desno, ne u lijevo, u desno. Pride z roko skrajšati in tako. Tam ej, da rekom vse. Daj, da imaš špane, počasi. Na drugo stran, da ne bo ta ruka. Na sredinu na gorče da proba, kako ne vidim. Pazi, vidi, pazi. Neće na to strane. Aha, podsjedi za rajše. Daj, kad popravi, ostane kaj, kaj ti je? Dobro, je se vas, sve dana. Negdje je vodu pustiti, ne? Kaj to? Breg dole, Nisam mogoče, ja. Nisam Kako voli? super prepričan. Znači, zdaj tam drži, lahko da bi dovoljšel, da bi ne bi. Čakaj, da se nekaj treba porešiti. Ja, čakaj, en kosnem, ne? Tak, ja. Zebro, če nešto. samo zajev pa lijevo, veš kada je on vidimo. Samo veš. Jaz ga pete teško.
vidi. Hvala, veš. Malo placa, ne? Ma nikoli ne veš, če pride. Šta bi zdaj trebalo? Prva počasi, ker tu čim više bi pa prišla. Da pride pod čez. Ali to ti je dobro priločeno, dobro, veš? Dovolj ga proba dobiti. Malo k tebe! Še bi ga prek dobro, da ga makne. Jaki zdaj? Zdaj na koncu začnejo skakati. Središ kar koča. Vira, vira di povero! Zdaj pokaži ribe, no. Te dve zagrabi, no. Te zagrabi dve. Niso še porcijske, veš? To je kaznivo loviti, ne? Ja, nekaj imaš tam, lej dol. Ne na skalah so, lej. Ajde! Ovo što je kroba, a? Evo. Ja, tam so še, tam so še. Sabe! Samo doj dol, zdaj. Ja, pa kaj, najboljša varijanta. Jan, samo doj na rahlo. Koliko riba? Tisti dve
drži do odre vodo. Sve bomo vedeli. To so še dve, gled. Lepa, dosta dve. Ti greš u smrt. Samo puno sile. Sile da ne vidiš. Aj spusti jo lepo da odplava. Če boš videl te. Ale... Eccola. Bravo. Ja se zataknemo pri krmilu, kar potekni. Dobro, lahko. Čakaj! Doma, graj pa na sen, pa bo tam za haklo hodi konec. Pilota moramo, pilota. Dajmo ta konec. Kurve. Pusti, daj, vredi je. Da potegne vodu. To še pa samo pilota, da pride naprej. Dobro. Idemo.